punya sendiri buat apa? Sekarang mukanya Udin juga ngembang, Mbak Fitri. Kayaknya bukan muka deh, hidungnya juga. Buat lu Mbak Fitri emang masa depan. Tapi buat Mbak Fitri, masa depannya yang itu tuh. Tuh. Oh my God, I'm almost forgot. Nih, Fitri bawain arem-arem buat kalian. Wah, kelihatannya emang enak nih Mbak Fitri. Makasih ya Mbak. Sama-sama. Well, I should go now. See you later. Oke. Be careful. Wih, filmnya habis, Mas. Mas, filmnya habis. Film apaan sih? Hah, film percintaan. Judulnya Ngarep. Gue harus rebut kembali Mbak Fitri dari cowok barunya. Tapi gimana caranya ya? Oh, apa penampilan gue kurang menarik? Perasaan nggak ada masalah. Oh iya ya, gue tahu Mbak Fitri tertarik sama cowok barunya gara-gara cowok barunya punya payung gede. Huh. Oke, gue Udin Penyok, cowok paling ganteng di komplek ini juga harus punya payung. Bahkan payungnya harus lebih gede dari payung cowoknya Mbak Fitri. Ah, lo Din, gangguin orang tidur aja lo. Siapa yang gangguin lu tidur? Orang gue diem aja. Lo emang diem, Din. Tapi bau badan lo tuh kayak walang sangit. Makanya, Din, jangan sering-sering deket lampu. Oh iya ya. Dulu kan gue deket sama Petromak berjalan, alias kecoa berkilau. Itu lo, Bagong. Tidur aja lu. Please, pinjemin gue duit dong. Ah, kagak, Din. Utang lo yang kemarin aja belum dibayar. Ini beda, Klis. Itu kan utang. Sekarang gue minjem. Ah, pokoknya nggak bakal gue pinjemin, Din. Cukup si Temon aja yang ngebohongin gua. Bener nih, lu nggak mau minjemin duit ke gue? Kagak. Jatah lu tuh nipu mak. Udah sono lu karap. Nipu mak, sono cepet. Beneran nggak mau minjemin lo? Benar. Bener? Bener. Bener nggak mau minjemin? Kagak. Ya udah, nggak apa-apa kok, Klis. Udah sono pergi lo. Gangguin orang tidur aja lo. Tidur lagi deh. Sek, Muklis pelit amat sih. Ah, gue doain, moga-moga dia banyak duit, biar diuber sama Temon terus. Apa-apaan sih lu, Klis? Sorry, Din. Gue lagi menghindar dari Temon. Temon mau nipu gue lagi. Klis! Klis! Ah, syukurin lu. Belum punya banyak duit aja udah diuber-uber temon. Apalagi kalau bener-bener punya duit banyak. Bukan temon lagi yang uber lu, anjing juga kali. Mak, selama Mak kerja di Arab, Udin jadi susah. Tolongin Udin dong, Mak. Udin minta payung gede buat dapetin Mbak Fitri, calon mantu emak yang sekarang lagi diuber-uber sama pendekar penebar asmara alias pendekar berwatak jahat. Mak. Mak, Mak emang sayang sama Udin, anak semata wayang Mak yang paling ganteng di komplek ini. Mak udah ngasih payung sama Udin. Makasih ya, Mak. Mak, makasih. Tadi sempet kehujanan, sekarang kepanasan. Gimana sih nih payung? Kok nggak bisa ngembang? Mbak Fitri, kok panas-panasan sih? Ntar kulitnya hitam lu. Niatnya sih bawa payung gede supaya nyaman, nggak taunya nggak bisa ngembang. Payung jangan cuma gede Mbak Fitri, tapi kalau nggak ngembang apa gunanya coba? Ojek, Mas ojek payung kan? Iya Mbak. Anterin saya ke blok A yuk. Oh, boleh boleh. Jangankan ke blok A, ke Kutub Utara juga nggak apa-apa kok. Maaf ya Mbak Fitri. Beginilah kalau payungnya selalu mengembang. Siapapun ingin dilindungi. Who cares anyway? Lagian ini payung kenapa sih nggak bisa dibuka? Iya nih Fit, susah bener. Aduh. Mendingan nggak usah dibawa. Loh, kok balik lagi ke blok A? Tadi kan saya bilang ke blok B. Tenang aja Mbak, nongol-nongolnya juga ke blok B kok. Tung, Tung, itu kan payung lo. Wah, itu dia malingnya. Ayo kita kejar. Woi, maling payung, kembaliin payung gue. Oh, jadi lu sengaja muter jalan supaya nggak ketemu sama yang punya payung. Dasar maling lo. Payungnya sih emang ngembang Mas Udin. Tapi kalau bukan punya sendiri buat apa? Sekarang mukanya Udin juga ngembang Mbak Fitri. Kayaknya bukan muka deh, hidungnya juga. Buat lu Mbak Fitri emang masa depan. Tapi buat Mbak Fitri, masa depannya yang itu tuh. Tuh. Oh my God, I'm almost forgot. Nih, Fitri bawain arem-arem buat kalian. Wah, kelihatannya emang enak nih Mbak Fitri. Makasih ya Mbak. Sama-sama. Well, I should go now. See you later. Oke. Be careful. Wih, pelemnya habis, Mas. Mas, pelemnya habis. Pelem apaan sih? Hah, pelem percintaan. Judulnya Ngarep. Gue harus rebut kembali Mbak Fitri dari cowok barunya. Tapi gimana caranya ya? Oh, apa penampilan gue kurang menarik?